Кызьы удмурт кылын аспӧртэм видеоблогъёс лэсьтоно, та тунсыко ужлы «Аныкай» медиапрактикуме вуэм удмурт семьяос дышетско. Умойгес дасяськом ке, эшъёс, ӟечгес видео бичан чеберманмы ортчоз, бен ведь. «Аныкай» ӵектосэз «Куара» огазеяськон малпаз нимысьтыз удмурт анайёслы. Кутскизы кылем арын. Анайёс удмурт кылын блогъёс нуыны но пиналъёсынызы ӵош видео кылдытъяны дышетскизы вал. Соку проект Ижкарын ортчиз. Туэ дышетон ӵектос быдэс Удмуртилы вӧлскиз. Нош удмурт семьяослы лагерь выллем практикумазы тужгес азинлыкооссэ удмурт видеоблог бордын тыршисьёсты ӧтчазы. Куке Пургалан вал курсъёс, мон отчы ветлӥ, но, кызьы шуод, мынам опытэ вообще ӧй вал ужаны, ну, монтажен видео. Соин ик милемлы отын сётӥзы вал, ну, тодонлык но. Куке тон ужаны кутскид, шуом, программаын уже. И раз опыт ӧвӧл, то весь кылдо юанъёс, юанъёс, юанъёс. И татчы лыктыса, со юанъёслы уже пыр-почгес валэктон сётӥзы. Бадӟым уж лэсьтӥмы ёросъёсысь анайёсын, соос понна кык нуналъем сессиос лэсьтӥмы. Таиз ужрадмы сӥземын удмурт семьяослы, ӧтимы ми вить удмурт семьяез, кудъёсыз ужало асьсэ блогъёссы бордын. Со анайёс пыриськизы со сессиосы, ми быръимы тужгес мылокыдо анайёсты, кудъёсыз азьланяз мылкыд каризы асьсэлэсь видеоблогзэс лэсьтыны. «Аныкай» проектэз паськыт вӧлмытыны луонлык сётӥз Азьмуртлэн фондысьтыз грант. Медиапрактикум ӵектослэн таиз ар понна йылпумъянэз. Ньыль нунал ӵоже анай-атайёс видеолэсь куаразэ чеберматыны, видеоэффектъёс лэсьтыны дышетскизы, графической дизайнэн тодматскизы. Дышетскизы быдэс семьяен ӵош видео пуксьыны но сое чебер бичаны. Татын басьтэм тодон-валан, малпасько, котькудӥз но кулэ луоз, малы ке шуоно, туж сыӵе сжато вал, туж основноез и туж ваньмыз кулэ кадь. Соин ик малпасько, котькудӥз тодон-валан татын басьтэм одно ик кутӥськоз улонын. Ми дышетӥськом егит семьяосты кылдытыны ӟеч видеоблог, ужаны дизайнэн, но ваньмыз мед лэсьтэмын луоз сыӵе, ну, ӟуч кылын вераса, продвинутый уровеньын. Со сяна, та компетенциосты, кудъёсты ми татын сётӥськом, соос котькыӵе ӧрын туннэ нуналлы востребованный луоз. Пиналъёслэн нош асьсэлэн программазы вал: удмурт шудонъёс, удмурт мультфильмъёс, быдэс семьяен ӵош пӧраськыны дышетскон. Ушъяськымонэз пӧлын медиапрактикумын нырысьсэ атайёслэн но удмурт кылын видеоблогсы кылдӥз. Нош нылпиослэн удмурт кылын видео лэсьтыны табере мылкыдзы пуромемын. Анастасия Пушкина, «Иворъёс». Мон ишты кыӵе ке но.